Baire rwgwi phaio bosor bosor. Hwnkha hwnkhe o kokno saka, omoni 50 ni besi le chwng kunu prokare rwi maya hwnwi a kok chwng saka. Hwnkhe ophuru SDM saka, "Thik ase, nongni montobyo chwng khna kha," hinwi saka. Omoni yagulo chwngno notice rwkha. Notice rwmani yagulo borok chwngno 2 din naising rwkha. Objection notice, sunani notice ya. O date tongo, prothom 6 tarik, 6/2024. Aphuru phainani kok chwng nasing tongkha, chini samung rok khibi chwng nasing tongkha, kintu borok phailiya. Taisa 27/6/2024. Aphuru bo rwkha borok phailiya. Miyao khe hothat khe chwngno kunu notice sara chwngno janok yawi borok jobordosti chini jaga sui tongpaikha. Omo wngkha chini rayoti malikana jaga chwng. Chwng oro o history tongo, Chandra Sadhu Sardar, Bir Bikram Maharaja bai hisabe oro berai phaimani jaga. O Chandra Sadhu bara tabukni ya. Obo wngkha chini rajoswo malikana rayoti jaga. Chini papers bo tongo. Oro o, o papers rok tongo. Obo rayoti malikana jaga hinwi swijak oro o. Obo hai. Kintu borok chini kunu kok khwnaya, chwng bai kok salaina se nangya. Additional SDM tamo hin Animesh Dor, ang bono swngkha, "Norok tamo court ni kagoj tubui phaiya ba? Norok oro swngphainani khe," hinwi samani borok kunu saya. Ari chwng nokno uklogo guard khai rwnai, hai khai rwnai, ari chwng saka, chwng le tongna se jaga kwrwi. Chwng SDM o saino kabo kha ble meeting o. Aphuru bo chwngno naidi, humki sorup chwngno khwna rwkha. Aro o je twlangwi norok o Khumulwngni lama tor phuru khe norok objection khai maya, tamni national highway khe norok obo khai tong. Abo hai kaisa communal hai kok sao. Ang saka, ang bahai khe ADC ni kok sanai ba Khumulwngni. Ani Chandra Sadhu para bipod wng tong, ang abo se kok sai tongo. A kok ba aphuru ma salai kha. Kintu ba miya o phai borok hothat khe borok dol phaikha, police tubui phaikha, borok humki bo rwkha. Jodi oko mana khaikha hwnkhe arrest khai twlangnai. Ang borokno sabo swngkha, hwnkhe norok borok butharwi khun khaiwi guli kogwi norok jaga jobordosti twlangmano hai da, mani a ain da tong songbidano hinmani tongo hinwi sao additional SDM Animesh Dor. Hwnkhe ang norokno swngna muchung media no bo, o ain boro tong rutuk di. Ang saka borokno ano kogwi buthar di puila, ang thwinani raji tongo. Toba ang jaga le rwi maya. Ang tongnani ha no khibiwi, ani je purbo purush theke chwng o je ha chini oro tongmani, chwng omono khibile chwng kunu jaga thang maya. Chwngno sao pata rwnai, hai khas jaga rwnai. Tamni bagwi chini bukung bara khe, chwng khe lamani bumungwi, chiriyakhana ni bumungwi, dam khainani bo naikha oro o, abono bo protibad ma khaio, protek din protibad, protibad. Chini je bukung bara tongmani jaga khe, tamni bagwi chwngno khe bibinno prokare, bibinno source chwngno khe uthongnani planning khai. Oro naidi, Jirania Rani Bazar, Mohanpur, omono khe bad rwi kwlang thangkha. Chini oro Chandra Sadhu Chompok Nogor, ayang twi se thanai waisano suja hinwi sao. Chwng tamo onnai khai khai ba? Chwng boro thanai? Chini bagwi sabo tong? Chwng sabono sainai? Tini jobordosti police tubui omtwi khaiwi chwngno henosta khai pai. Chwng khe omtwi haino tong musuk hai homan din no chwng sasti rijak tongnai. Belai obakni bisoi. Chwng papers tongtwi se chwng omswk khaijago wngkha khe. Papers kwrwi wngkha khe chini o bukung bara rok biyang thanai. Tini chini oro wngkha Chandra Sadhu para o. Khwna taisa jaga wngnai, taisa jaga bo ono source twlangnai, biyang thangnai. Omtwi hai mang chini borokni jaga pai tongo. Chini je jaga kagoj gwnang no khe chono khibirwi tongo, kwma rwna nai tongo. Chwng khe biyang thanai. Chini oporad tamo? Chini bagwi khe kebo kwrwi da? Chini bagwi kebo saimaya. Borok sao central government allotment khai ageno satellite bai twlangmani bagwi je chwng omtwi ma khaio. Buphuru khaikha ba? Chwngno to swngna nango. Chwng nubo nukya borok buphuru allotment khai twlang thangkha. Chwngno swngwi se allotment khaina nang bwle. Yang twi twlang khe bahai wngnai. Borok naiye. Aphuru to chwngno kebono swngya, sabo saya. Abo simi bo ya. Oro taibo kaisa source tongo. Je surveyor team, oro kaisa category tongo. A surveyor team rok jobordosti khaimani reason kaisa no. Oro o mas kaisa ni bising nok tang rwkha. Borokni group o no tongo. Kuai kai rwkha. Tamni bagwi rang chwng bo manai, norok khaidi chwng nokni jaga o chwng nokni loge rwnai. Borok bo compensation rwkha, borok rang bo rwkha. Borok khabo khai rwkha. Norok nukbo nuknai. Ek mas ni bisingo nok painani chini o Sadhuparo keboni khomta kwrwi. Sorkari nok se 3-4 bosor nango. Hwnkha khe uansuk nai di, chwng sai mano oro o sabo rang se kwrwi chini gorib borok chwng. Hwnkha khe oro surveyor team no ichha khai chono jobordosti khai rwna nai tongo borok. Chini uporo no chono no problem khai tongo. Borok ni tamo tai kaisa uansuk nai di. Chini oro o, chini obo wngkha second schedule jaga, Mandai Nagar Moja. Chini oro o judi norok government judi jotono nini ichha mote twlang mano khe, chini oro 187 case, jeta 187 nong dara bhumi hostantor pherot, abole tong bwla sa, hwnkhe joto phirogwi rwbai di chini. Aphuru chwng uansuknai chwng jaga rwnai de rwya. Phirogwi rwdi government judi nini power tongo hwnkha khe, tamoni bongni bagwi simi de government, chini bagwi government kwrwi. Tamo chini bukung barani khe chini odhikar kwrwi, chwng sanani. Chini khe manthai kwrwi, chini jaga no bo borok segwi na baikha. Buini borok Bangladeshi illegal phainai no khe borok burung burung toni mano. Chwngno je kagoj gwnang borok no khe jebo udbasto khaina nai. Tamni bagwi tamo onnai tong chini? Chini o hayungni Tiprasa rok khe chini nukya da, saimaya da, tamo obosta wng tong? Chini bagwi sabo sanai? Sabo protibad khainai? Chwng gorib borok, chwng government bai bahai fight khai manai? Chwngno sabo logi rwnai? Sabo chini bagwi tong? Chwng sao chwng Tiprasa unity, unity. Tabuk phunuk di. Chwngno uddar khai di. Chwng o obosta bipodo tongo. Omo simi ya. Chini oro Purbo Devendra Nagar moja. O Purbo Devendra Nagar pura omo Chompok Nagar theke suru Kola Bagan second schedule ni chini jotoni borokni jaga mang. Chompok Nagar oboni bagwi protest khaimaya bongno ichha mote khai tongo borok. Tamni bagwi chini borokni jaga mangsi. Oro 187 mangsi. Hwnkha hwnkhe oro o je chwng prothom khe second schedule chwng ADC o tongmani. O je papers 2013 o DM ni hoiteno circular rijak. Obo chwng ADC o tongma se, chwngno oro general bo khaikha. Tamni bagwi general khaimani yagulo chwng ponchayat o bo haino hai chini kunu member khoroksa bo khai manliya. Chwng kunu tokma sabo rwi malailiya. Chwng bwswk bosor naidi, tak phano chwng omtwi khe ma phaikha. Kaisa no phano kunu tokma sabo rwlai maya, nalai bo maya, nok kaisa bo nalai maya. Ei obosta o tongo, tabuk ni ya. Chini o lama gana o Baskopra, Chandra Sadhupara, Madhop, obo simi si chini lama gana o chini bukung bara tongo. Omono tongmani no nukmaya hai da. Chwng khe odhikar kwrwi de lama gana tongnani. Omoni bagwi no borokni planning tamo, chwngno udbasto khaiwi, oro je andolon bo wngo, omoni bagwi bosor bosor andolon wngo, a policy o bo bongni tongo, je oro ni borokno utthapan khai mankha, uchched khai mankha hwnkhe borok subida wngnai. Omo hai. O uansugwi naidi, joto Tiprasa rokno chini bagwi. Andolon khe oro no wngo, joto success bo oro no wngo, kintu chini bagwi tabuk sabo tong? Chwng sob somoi jora rwkha, logi rwkha, tabuk chwngno sabo logi rwnai? Uanama singcha, chwng belai tekto o, tabuk chwng sano, koyo, joto neta rokno bo, chini bagwi tabuk norok kok sadi. Chwng 50 hwnkha khe chini kunu apotti kwrwi, kintu chini nok se kwrwi kha, tongnani se jaga kwrwi. Chwng hani bubagra, ha malik, chini kagoj bumung tongwi se chwng norjakna naio hwnkha khe, kwrwi hwnkha khe, chwngno tini swngwlak khamani. Latha buwi no, buwi sogwi no, chwngno twlang thang khamani. Ei obosta o. Chini oro o chwng ADC wng tongmano se omtwi khai hwnkha khe, aro bo chwngno suson khaikha. Aro bo chwng deprive. Lamani bumui tabuk bo twlang onai. Chwng boro thanai. Chwng tamo onnai khai o Chandra Sadhupara. Joto borok no obono sini o hai phano bipodo khe chwng se tabuk. Chini bagwi kebo sanai kwrwi. Omono no ang koina muchungo chini je leader rok tongnai rokno bo. Chini bagwi norok bo kok sasidi. Norok bo naidi, jono borok phaiwi jobordosti arrest khai twlangnai, kogwi bwthar mano kunu wngya hinwi sao. Aborok bo aino. Agi siya phuru bo omtwi hai thagu song tongnai rokno bo 25 foot, 25 foot, 50 twlang phuru bo haino rang poisa ni bongni kunu saimaya. Borok sibo siya. Omoni bagwino borokno siyani bagwino borokno twlang thangkha thogoi. Kintu tabuk chwng saimano ble chini kagoj tongo hinwi chwng lorai khai tongo. Chwng government bai to fight khai maya, hai phano chini ki odhikar de tong kwrwi abo norok jotono uansuk naidi. Chini bagwi norok bo kok sai naidi. Tam khai man. Nangkha khe chwng thwinani raji tongo. Nangkha khe chwng kotol andolon thangnai. Nangkha khe chwngno kogwi buthar thung, chwng abo raji tongo. Chwng thwinani raji tongo, chwng jaga sarok manglak. Chini bagwi kebo kok sanai kwrwi. Chini obo ADC tongwi se, ADC ni o je circular rijak tongwi se, chwng ADC vote mai rwya. ADC ponchayat wngya, Oro o chwng general se ponchayat nogor, ponchayat se chwng ma wng tongo, ADC village wngya oi. Tamo karon chwng tamo oporad khai? Tamo oporad khai? Biyang digi chwng thanai, yang bo sujon khaijago, yang bo sepjago, yang bo torture khaijago, biyang thanai. Joto borokno oro phai andolon to chwng khailaio. Kaham, chini dophani bagwi. Kintu khaio, baksa borok rok. Kintu tabuk chini bagwi le sabo khainai? Sabo chini bagwi le uddar khainai? A lama chwngno phunukdi. Oro o 187 case o kwbangma malik khe bumung Rayoti Robi Kumari. Kintu kwbangma bini ukologo nai naidi. Oro o sabo tong. Kintu o kago obono phunukdi, rwphaidi. Chwngno bo phirogwi rwdi chini jaga pura. Tarpore chwng uansuknai. Omo khe bo government maya. Obo khe government ni power kwrwi. Chwngno phirogwi rwbaidi. Tarpore chwng uansuknai. Chini jaga rwnai de rwya. O kokno sana muchungo, nongni media ni bisingtwi ang koina muchungo, joto hayungni Tiprasa rokno bo takhuk bukhuk joto twma bukung bara bukung kolok jotono chini bagwi kubui chwng samani kubui de kubui ya, ba chini bagwi chini odhikar de tong, abo jotono uansuk nangthung, chini bagwi norok bo kok sadi, tai joto leader, montri wngnai rokno ang koio, norok 50 foot twlangdi, chwng kok kwrwi, chwng development ni birodi ya, development wngthung, hai phano chwng kwrwi o, chwng nok kwrwi o le twi saka o tongwi le chini a development kunu ortho ya. Abo le chwng manwi nai maya, chwng kutul bo maya, nang kha hwnkhe chwngno kok thung, buthar thung, chwng abo raji tongo. Ang oswkno kok sana muchungo, chini bagwi norok bo o kokno norok bo joto ni jaga pusokdi, obono ang nong thani koina muchungo. Omoni bagwino nong thani o chwng o kokno ma ringo. Aswkno hambai. Tini tamni bagwi norok media ni ringkha? Prothomono chini khorangno channel no belai hambai, tai Goirong channel no bo belai khe hambai, norokno ma ringmani karon khe. Bishes khaiwi tini morar bachar lorai, mane do or die hai wng tongkha. Tamni bagwi himale chini oro o National Highway hinwi je jaga twlangna naimani, oro o borok tamo khaikha, chwngno meeting bo ringkha, objection chwng puila khaikha, objection khaimani yagulo chwngno SDM o ringkha, ringwi chwng aphuru o kok salaikha SDM bai, kok salaimani yagulo chwng sakha, chini kaisa no montobyo tongnai, norok 50 foot yang dokhin, uttor 50, 50, 100. Omswk khe norok twlang mano, twlang di, chini kunu objection kwrwi. Kintu norok je 75 twlang kha hwnkha hwnkhe chwng boro tongwi nai. Uklogo gati, chini tongnani jaga kwrwi. Omo baire rwgwi phaio bosor bosor. Hwnkha hwnkhe o kokno saka, omoni 50 ni besi le chwng kunu prokare rwi maya hwnwi a kok chwng saka. Hwnkhe aphuru SDM saka, "Thik ase, nongni montobyo chwng khna kha," hinwi saka. Omoni yagulo chwngno notice rwkha. Notice rwmani yagulo borok chwngno 2 din naising rwkha. Objection notice, sunani notice ya. O date tongo, prothom 6 tarik, 6/2024. Aphuru phainani kok chwng nasing tongkha, chini samung rok khibi chwng nasing tongkha, kintu borok phailiya. Taisa 27/6/2024. Aphuru bo rwkha, borok phailiya. Miyao khe hothat khe chwngno kunu notice sara chwngno janok yaui borok jobordosti chini jaga sui tong paikha. Omo wngkha chini rayoti malikana jaga chwng. Chwng oro o history tongo, Chandra Sadhu Sardar, Bir Bikram Maharaja bai hisabe oro berai phaimani jaga. O Chandra Sadhu bara tabukni ya. Obo wngkha chini rajoswo malikana rayoti jaga. Chini papers bo tongo. Oro o, o papers rok tongo. Obo rayoti malikana jaga hinwi swijak oro o. Obo hai. Kintu borok chini kunu kok khnaya, chwng bai kok salaina se nangya. Additional SDM tamo hin Animesh Dor, ang bono swngkha, norok tamo court ni kagoj tubui phaiya ba? Norok oro o swngphainani khe, hinwi borok kunu saya. Ari chwng nokno uklogo guard khai rwnai, hai khai rwnai, ari chwng saka, chwng le tongna se jaga kwrwi. Chwng SDM o saino kabo kha ble meeting o. Aphuru bo chwngno naidi, humki sorup chwngno khna rwkha. Aro o je twlangwi norok o Khumulwngni lama toro phuru khe norok objection khai maya, tamni National Highway khe norok obo khai tong, abo hai kaisa communal hai kok sao. Ang saka, Ang bahai khe ADC ni kok sanai ba Khumulwngni, ani Chandra Sadhu Para bipod wng tong, ang abo se kok sai tongo. A kok ba aphuru ma salaikha. Kintu ba miya o phaiwi borok hothat khe borok dol phaikha, police tubui phaikha, borok humki bo rwkha. Jodi oko mana khaikha hwnkhe arrest khai talangnai. Ang borokno sabo swngkha, hwnkhe norok borok butharwi khun khaiwi guli kogwi norok jaga jobordosti twlang mano hai da, mani a ain da tong songbidano hinmani tongo hinwi sao additional SDM Animesh Dor. Hwnkhe ang norokno swngna muchung media no bo, o ain boro tong rutuk di. Ang saka borokno ano kogwi buthar di puila, ang thwinani raji tongo. Toba ang jaga le rwi maya. Ang tongnani ha no khibiwi, ani je purbo purush theke chwng o je ha chini oro tongmani, chwng obono khibile chwng kunu jaga thang maya. Chwngno sao pata rwnai, hai khas jaga rwnai. Tamni bagwi chini bukung bara khe, chwng khe lamani bumungwi, chiriakhanani bumungwi, dam khainani bo naikha oro o, abono bo protibad ma khaio, protek din protibad, protibad. Chini je bukung bara tongmani jaga khe, tamni bagwi chwngno khe bibinno prokare, bibinno source chwngno khe uthungnani planning khai. Oro naidi, Jirania Rani Bazar, Mohanpur, omono khe bad rwi kwlang thangkha. Chini oro Chandra Sadhu Chompok Nogor, ayang twi se thanai waisano suja hinwi sao. Chwng tamo onnai khai khai ba, chwng boro thanai. Chini bagwi sabo tong, chwng sabono sainai. Tini jobordosti police tubui omti khaiwi chwngno henosta khai pai. Chwng khe omti haino tong musuk hai homan din no chwng sasti rijak tongnai. Belai obakni bisoi. Chwng papers tong twi se chwng omswk khaijago wngkha khe. Papers kwrwi wngkha khe chini o bukung bara rok biyang thanai. Tini chini oro wngkha Chandra Sadhu Para o. Khwna taisa jaga wngnai, taisa jaga o bo ono source twlangnai, biyang thangnai. Omtwi hai mang chini borokni jaga pai tongo. Chini je jaga kagoj gwnang no khe chono khibirwi tongo, kwma rwna nai tongo. Chwng khe biyang thanai, chini oporad tamo? Chini bagwi khe kebo kwrwi da? Chini bagwi kebo saimaya, borok sao central government allotment khai ageno satellite bai twlangmani bagwi je chwng omtwi ma khaio. Buphuru khaikha ba? Chwngno to swngna nango. Chwng nubo nukya borok buphuru allotment khai twlang thangkha. Chwngno swngwi se allotment khaina nang bwle. Yang twi twlang khe bahai wngnai. Borok naiyo. Aphuru to chwngno kebono swngya, sabo saya. Abo simi bo ya. Oro taibo kaisa source tongo. Je surveyor team, oro kaisa category tongo. A surveyor team rok jobordosti khaimani reason kaisa no. Oro o mas kaisa ni bising nok tang rwkha. Borokni group o no tongo. Kuai kai rwkha. Tamni bagwi rang chwng bo manai, norok khaidi chwng nokni jaga o chwng nokni loge rwnai. Borok bo compensation rwkha, borok rang bo rwkha, borok khabo khai rwkha. Norok nukbo nuknai, ek mas ni bisingo nok painani chini o Sadhu Para o keboni khomta kwrwi. Sorkari nok se 3-4 bosor nango. Hwnkha khe uansuk naidi, chwng sai mano oro o sabo rang se kwrwi chini gorib borok chwng. Hwnkha khe oro surveyor team no ichha khai chwngno jobordosti khai rwna nai tongo borok. Chini uporo no chwngno no problem khai tongo. Borokni tamo tai kaisa uansuk naidi. Chini oro o, chini obo wngkha second schedule jaga, Mandai Nagar Moja. Chini oro o judi norok government judi jotono nini ichha mote twlang mano khe, chini oro 187 case, jeta 187 nong dara bhumi hostantor pherot, abole tong bwlasa, hwnkhe joto phirogwi rwbaidi chini. Aphuru chwng uansuknai chwng jaga rwnai de rwya. Phirogwi rwdi government judi nini power tongo hwnkha khe, tamni bongni bagwi simi de government, chini bagwi government kwrwi. Tamo chini bukung barani khe chini odhikar kwrwi, chwng sanani. Chini khe manthai kwrwi, chini jaga no bo borok segwi na baikha. Buini borok Bangladeshi illegal phainai no khe borok burung burung toni mano. Chwngno je kagoj gwnang borok no khe jebo udbasto khaina nai. Tamni bagwi tamo onnai tong chini? Chini o hayungni Tiprasa rok khe chini nukya da, saimaya da, tamo obostha wng tong? Chini bagwi sabo sanai? Sabo protibad khainai? Chwng gorib borok, chwng government bai bahai fight khai manai? Chwngno sabo logi rwnai? Sabo chini bagwi tong? Chwng sao chwng Tiprasa unity, unity. Tabuk phunuk di. Chwngno uddar khai di. Chwng o obostha bipodo tongo. Omo simi ya. Chini oro Purbo Devendra Nagar moja. O Purbo Devendra Nagar pura omo Chompok Nagar theke suru Kola Bagan second schedule ni chini jotoni borokni jaga mang. Chompok Nagar oboni bagwi protest khaimaya bongno ichha mote khai tongo borok. Tamni bagwi chini borokni jaga mangsi. Oro 187 mangsi. Hwnkha hwnkhe oro o je chwng prothom khe second schedule chwng ADC o tongmani. O je papers 2013 o DM ni hoiteno circular rwjak. Obo chwng ADC o tongma se, chwngno oro general bo khaikha. Tamni bagwi General khaimani yagulo chwng ponchayat o bo haino hai chini kunu member khoroksa khai manliya. Chwng kunu tokma sabo rwi malailiya. Chwng bwswk bosor naidi. Tak phano chwng omtwi khe ma phaikha. Kaisano phano kunu tokma sabo rwlai maya, nalai bo maya, nok kaisa bo nalai maya. Ei obostha o tongo. Tabuk ni ya. Chini o lama gana o Baskopra, Chandra Sadhupara, Madhop, obo simi si chini lama gana o chini bukung bara tongo. Omono tongmani no nuk maya haida. Chwng khe odhikar kwrwi de lama gana tongnani. Omoni bagwi no borokni planning tamo, chwngno udbasto khaiwi, oro je andolon bo wngo, omoni bagwi bosor bosor andolon wngo, a policy o bo bongni tongo, je oro ni borokno utthapan khai mankha, uchched khai mankha hwnkhe borok subida wngnai, omo hai. O uansugwi naidi, joto Tiprasa rokno chini bagwi. Andolon khe oro no wngo, joto success bo oro no wngo, kintu chini bagwi tabuk sabo tong. Chwng sob somoi jora rwkha, logi rwkha, tabuk chwngno sabo logi rwnai. Uanama singsa, chwng belai tekto o, tabuk chwng sano, koyo, joto neta rokno bo, chini bagwi tabuk norok kok sadi. Chwng 50 wngkha khe chini kunu apotti kwrwi, kintu chini nok se kwrwi kha, tongnani se jaga kwrwi. Chwng hani bubagra, ha malik, chini kagoj bumung tongwi se chwng norjakna naio wngkha khe, kwrwi wngkha khe, chwngno tini swngglak khamani. Latha buwi no, buwi sogwi no, chwngno twlang thang khamani. Ei obostha o. Chini oro o chwng ADC wng tongmano se omtwi khai wngkha khe, aro bo chwngno suson khaikha. Aro bo chwng deprive lamani bumungwi tabuk bo twlang onai. Chwng boro thanai, chwng tamo onnai khai o Chandra Sadhupara. Joto borok no obono sinio hai phano bipodo khe chwng se tabuk chini bagwi kebo sanai kwrwi. Omono no ang koina muchungo chini je leader rok tongnai rokno bo chini bagwi norok bo kok sasidi. Norok bo naidi, jono borok phaiwi jobordosti arrest khai twlangnai, kogwi bwthar mano kunu wngya hinwi sao. Aborok bo aino. Agi siya phuru bo omtwi hai thagu song tongnai rokno bo 25 foot, 25 foot, 50 twlang phuru bo haino rang puisa ni bongni kunu saimaya. Borok sibo siya. Omoni bagwino borokno siyani bagwino borokno twlang thangkha tongo. Kintu tabuk chwng saimano ble chini kagoj tongo hinwi se chwng lorai khai tongo. Chwng government bai to fight khai maya, hai phano chini ki odhikar de tong kwrwi abo norok jotono uansuk naidi. Chini bagwi norok bo kok sai naidi. Tam khaiman. Nangkha khe chwng thwinani raji tongo. Nangkha khe chwng kotol andolon thangnai. Nangkha khe chwngno kogwi buthar thung, chwng abo raji tongo. Chwng thwinani raji tongo, chwng jaga sarok manglak. Chini bagwi kebo kok sanai kwrwi. Chini obo ADC tongwi se, ADC ni o je circular rwjak tongwi se, chwng ADC vote mai rwya. ADC ponchayat wngya, oro o chwng general se ponchayat nogor, ponchayat se chwng ma wng tongo, ADC village wngya o. Tamo karon chwng tamo oporad khai? Tamo oporad khai? Biyang digi chwng thanai, yang bo suson khaijago, yang bo sepjago, yang bo torture khaijago, biyang thanai. Joto borokno oro phai andolon to chwng khailaio. Kaham, chini dophani bagwi. Kintu khaio, baksa borok rok. Kintu tabuk chini bagwi le sabo khainai? Sabo chini bagwi le uddar khainai? A lama chwngno phunuk di. Oro o 187 case o kwbangma malik khe bumung Rayoti Robi Kumari. Kintu kwbangma bini ukologo nai nai di. Oro o sabo tong. Kintu o kago obono phunuk di, rwphai di. Chwngno bo phirogwi rwdi chini jaga pura. Tarpore chwng uansuknai. Omo khe bo government maya. Obo khe government ni power kwrwi. Chwngno phirogwi rwbai di. Tarpore chwng uansuknai. Chini jaga rwnai de rwya. O kokno sana muchungo, nongni media ni bisingtwi ang koina muchungo, joto hayungni Tiprasa rokno bo takhuk bukhuk joto twma bukung bara bukung kolok jotono chini bagwi kubui chwng samani kubui de kubui ya, ba chini bagwi chini odhikar de tong, abo jotono uansukna wngthung, chini bagwi norok bo kok sadi, tai joto leader, montri wngnai rokno ang koio, norok 50 foot twlang di, chwng kok kwrwi, chwng development ni birodi ya, development wngthung, hai phano chwng kwrwi o, chwng nok kwrwi o le twi saka o tongwi le chini a development kunu ortho ya. Abo le chwng mani nai maya, chwng kutul bo maya, nangkha hwnkhe chwngno kok thung, buthar thung, chwng abo raji tongo. Ang oswkno kok sana muchungo, chini bagwi norok bo o kokno norok bo joto ni jaga pusok di, obono ang nong thani koina muchungo. Omoni bagwino nong thani o chwng o kokno ma ringo. Aswkno hambai. Tini tamni bagwi norok media ni ringkha? Prothomono chini khorangno channel no belai hambai, tai Goirong channel no bo belai khe hambai, norokno ma ringmani karon khe. Bishes khaiwi tini morar bachar lorai, mane do or die hai wng tongkha. Tamni bagwi himale chini oro o National Highway hinwi je jaga twlangna naimani, oro o borok tamo khaikha, chwngno meeting bo ringkha, objection chwng puila khaikha, objection khaimani yagulo chwngno SDM o ringkha, ringwi chwng aphuru o kok salaikha SDM bai, kok salaimani yagulo chwng sakha, chini kaisa no montobyo tongnai, norok 50 foot yang dokhin, uttor 50, 50, 100. Omswk khe norok twlang mano, twlang di, chini kunu objection kwrwi. Kintu norok je 75 twlang kha hwnkha khe chwng boro tongwi nai. Uklogo gati, chini tongnani jaga kwrwi. Omo baire rwgwi phaio bosor bosor. Hwnkha hwnkhe o kokno saka, omoni 50 ni besi le chwng kunu prokare rwi maya hwnwi a kok chwng saka. Hwnkhe ophuru SDM saka, "Thik ase, nongni montobyo chwng khna kha," hinwi saka. Omoni yagulo chwngno notice rwkha. Notice rwmani yagulo borok chwngno 2 din naising rwkha. Objection notice, sunani notice ya. O date tongo, prothom 6 tarik, 6/2024. Aphuru phainani kok chwng nasing tongkha, chini samungrok khibi chwng nasing tongkha, kintu borok phailiya. Taisa 27/6/2024. Aphuru bo rwkha, borok phailiya. Miyao khe hothat khe chwngno kunu notice sara chwngno janok yaui borok jobordosti chini jaga sui tongphaikha. Omo wngkha chini rayoti malikana jaga chwng. Chwng oro o history tongo, Chandra Sadhu Sardar, Bir Bikram Maharaja bai hisabe oro berai phaimani jaga. O Chandra Sadhu para tabukni ya. Obo wngkha chini rajoswo malikana rayoti jaga. Chini papers bo tongo. Oro o, o papers rok tongo. Obo rayoti malikana jaga hinwi swijak oro o. Obo hai. Kintu borok chini kunu kok khnaya, chwng bai kok salaina se nangya. Additional SDM tamo hin, Animesh Dor, ang bono swngkha, norok tamo court ni kagoj tubui phaiya ba? Norok oro o phainani khe hinwi samani, borok kunu saya. Ari chwng nokno uklogo gat khai rwnai, hai khai rwnai, ari chwng saka, chwng le tongna se jaga kwrwi. Chwng SDM o saino kabu kha ble meeting o. Aphuru bo chwngno naidi, humki sorup chwngno khna rwkha. Aro o je twlangwi norok o Khumulwngni lama tor phuru khe norok objection khai maya, tamni National Highway khe norok obo khai tong. Abo hai kaisa communal hai kok sao. Ang saka, ang bahai khe ADC ni kok sanai ba Khumulwngni. Ani Chandra Sadhu para bipod wng tong, ang abo se kok sai tongo. A kok ba aphuru ma salaikha. Kintu ba miya o phai borok hothat khe borok dol phaikha, police tubui phaikha, borok humki bo rwkha. Jodi oko mana khaikha hwnkhe arrest khai twlangnai. Ang borokno swngkha, hwnkhe norok borok butharwi khun khaiwi guli kogwi norok jaga jobordosti twlangmano hai da, mani a ain da tong songbidano hinmani tongo hinwi sao additional SDM Animesh Dor. Hwnkhe ang norokno swngna muchung media no bo, o ain boro tong rutuk di. Ang saka borokno ano kogwi buthar di puila, ang thwinani raji tongo. Toba ang jaga le rwi maya. Ang tongnani ha no khibiwi, ani je purbo purush theke chwng o je ha chini oro tongmani, chwng omono khibile chwng kunu jaga thang maya. Chwngno sao pata rwnai, hai khas jaga rwnai. Tamni bagwi chini bukung bara khe, chwng khe lamani bumungwi, chiriakhanani bumungwi, dam khainani bo naikha oro o, abono bo protibad ma khaio, protek din protibad, protibad. Chini je bukung bara tongmani jaga khe, tamni bagwi chwngno khe bibinno prokare, bibinno source chwngno khe uthungnani planning khai. Oro naidi, Jirania Rani Bazar, Mohanpur, omono khe bad rwi kwlang thangkha. Chini oro Chandra Sadhu Chompok Nogor, ayang twi se thanai waisano suja hinwi sao. Chwng tamo onnai khai khai ba? Chwng boro thanai? Chini bagwi sabo tong? Chwng sabono sainai? Tini jobordosti police tubui omti khai chwngno henosta khai pai. Chwng khe omti haino tong musuk hai homan din no chwng sasti rijak tongnai. Belai obakni bisoi. Chwng papers tong twi se chwng omswk khaijago wngkha khe. Papers kwrwi wngkha khe chini o bukung bara rok biyang thanai. Tini chini oro wngkha Chandra Sadhu para o. Khwna taisa jaga wngnai, taisa jaga bo ono source twlangnai, biyang thangnai. Omtwi hai mang chini borokni jaga pai tongo. Chini je jaga kagoj gwnang no khe chono khibirwi tongo, kwma rwna nai tongo. Chwng khe biyang thanai. Chini oporad tamo? Chini bagwi khe kebo kwrwi da? Chini bagwi kebo saimaya, borok sao central government alignment khai ageno satellite bai twlangmani bagwi se chwng omtwi ma khaio. Buphuru khaikha ba, chwngno to swngna nango, chwng nubo nukya borok buphuru alignment khai twlang thangkha. Chwngno swngwi se alignment khaina nang bwle, yang twi twlang khe bahai wngnai, borok naiyo. Aphuru to chwngno kebono swngya, sabo saya. Abo simi bo ya, oro taibo kaisa source tongo, je surveyor team, oro kaisa category tongo. A surveyor team rok jobordosti khaimani reason kaisa no, oro o mas kaisa ni bising nok tang rwkha, borokni group o no tongo, kuai kai rwkha, tamni bagwi rang chwng bo manai, norok khaidi chwng nokni jaga o. Chwng nokni loge rwnai. Borok bo compensation rwkha, borok rang bo rwkha, borok kha bo khai rwkha. Norok nukbo nuknai, ek mas ni bisingo nok painani chini o Sadhupara keboni khomta kwrwi. Sorkari nok se 3-4 bosor nango. Hwnkha khe uansuk nai di, chwng sai mano oro o sabo rang se kwrwi chini gorib borok chwng. Hwnkha khe oro surveyor team no ichha khai chwngno jobordosti khai rwna nai tongo borok. Chini upor no chwngno no problem khai tongo. Borokni tamo tai kaisa uansuk nai di. Chini oro o, chini obo wngkha second schedule jaga, Mandai Nagar Moja. Chini oro o judi norok government judi jotono nini ichha mote twlang mano hwnkhe, chini oro 187 case, jete 187 nong dara bhumi hostantor pherot, abole tong bwla sa, hwnkhe joto phirogwi rwbai di chini. Aphuru chwng uansuknai chwng jaga rwnai de rwya. Phirogwi rwdi government judi nini power tongo hwnkha hwnkhe, tamo bongni bagwi simi de government, chini bagwi government kwrwi. Tamo chini bukung barani khe chini odhikar kwrwi, chwng sanani. Chini khe manthai kwrwi, chini jaga no bo borok segwi na baikha. Buini borok Bangladeshi illegal phainai no khe borok burung burung toni mano. Chwngno je kagoj gwnang borok no khe jebo udbasto khaina nai. Tamni bagwi tamo onnai tong chini? Chini o hayungni Tiprasa rok khe chini nukya da, saimaya da, tamo obostha wng tong? Chini bagwi sabo sanai? Sabo protibad khainai? Chwng gorib borok, chwng government bai bahai fight khai manai? Chwngno sabo logi rwnai? Sabo chini bagwi tong? Chwng sao chwng Tiprasa unity, unity. Tabuk phunuk di. Chwngno uddar khai di. Chwng o obostha bipodo tongo. Omo simi ya. Chini oro Purbo Devendra Nagar moja. O Purbo Devendra Nagar pura omo Chompok Nagar theke suru Kola Bagan second schedule ni chini jotoni borokni jaga mang. Chompok Nagar oboni bagwi protest khaimaya bongno ichha mote khai tongo borok. Tamni bagwi chini borokni jaga mangsi. Oro 187 mangsi. Hwnkha hwnkhe oro o je chwng prothom khe second schedule chwng ADC o tongmani. O je papers 2013 o DM ni hoiteno circular rijak. Obo chwng ADC o tongma se, chwngno oro general bo khaikha. Tamni bagwi general khaimani yagulo chwng ponchayat o bo haino hai chini kunu member khoroksa bo khai manliya. Chwng kunu tokma sabo rwi malailiya. Chwng bwswk bosor naidi, tak phano chwng omtwi khe ma phaikha. Kaisano phano kunu tokma sabo rwlai maya, nalai bo maya, nok kaisa bo nalai maya. Ei obostha o tongo, tabuk ni ya. Chini o lama gana o Baskopra, Chandra Sadhupara, Madhop, obo simi se chini lama gana o chini bukung bara tongo. Omono tongmani no nuk maya hai da. Chwng khe odhikar kwrwi de lama gana tongnani. Omoni bagwi no borokni planning tamo, chwngno udbasto khaiwi, oro je andolon bo wngo, omoni bagwi bosor bosor andolon wngo, a policy o bo bongni tongo, je oro ni borokno utthapan khai mankha, uchched khai mankha hwnkhe borok subida wngnai, omo hai. O uansugwi naidi, joto Tiprasa rokno chini bagwi andolon khe oro no wngo, joto success bo oro no wngo, kintu chini bagwi tabuk sabo tong? Chwng sob somoi jora rwkha, logi rwkha, tabuk chwngno sabo logi rwnai? Uanama singcha, chwng belai tekto o, tabuk chwng sano, koyo, joto neta rokno bo, chini bagwi tabuk norok kok sadi. Chwng 50 wngkha khe chini kunu apotti kwrwi, kintu chini nok se kwrwi kha, tongnani se jaga kwrwi. Chwng hani bubagra, ha malik, chini kagoj bumung tongwi se chwng norjakna naio wngkha khe, kwrwi wngkha khe, chwngno tini swngwlak khamani. Latha buwi no, buwi sogwi no, chwngno twlang thangkha mani. Ei obostha o. Chini oro o chwng ADC wng tongmano se omtwi khai wngkha khe, aro bo chwngno suson khaikha. Aro bo chwng deprive lamani bumungwi tabuk bo twlang onai. Chwng boro thanai, chwng tamo onnai khai o Chandra Sadhupara. Joto borok no obono sini o hai phano bipodo khe chwng se tabuk chini bagwi kebo sanai kwrwi. Omono no ang koina muchungo chini je leader rok tongnai rokno bo chini bagwi norok bo kok sasidi. Norok bo naidi, chwngno borok phaiwi jobordosti arrest khai twlangnai, kogwi bwthar mano kunu wngya hinwi sao. Aborok bo aino. Agi siya phuru bo omotwi hai thagu song tongnai rokno bo 25 foot, 25 foot, 50 tlang phuru bo haino rang puisa ni bongni kunu saimaya. Borok sibo siya. Omoni bagwino borokno siyani bagwino borokno tlang thangkha thogoi. Kintu tabuk chwng saimano ble chini kagoj tongo hinwi je chwng lorai khai tongo. Chwng government bai to fight khai maya, hai phano chini ki odhikar de tong kwrwi abo norok jotono uansuk naidi. Chini bagwi norokbo kok sai naidi, tam khai man. Nangkhang khe chwng thwinani raji tongo, nangkhang khe chwng kotol andolon thangnai, nangkhang khe chwngno kogwi buthar thung, chwng abo raji tongo. Chwng thwinani raji tongo, chwng jaga sarok manglak. Chini bagwi kebo kok sanai kwrwi. Chini obo ADC tongwi se, ADC ni o je circular rwjak tongwi se, chwng ADC vote mai rwya. ADC ponchayat wngya, oro o chwng general se ponchayat nogor, ponchayat se chwng ma wng tongo, ADC village wngya o. Tamo karon chwng tamo oporad khai? Tamo oporad khai? Biyang digi chwng thanai, yang bo sujon khaijago, yang bo sepjago, yang bo torture khaijago, biyang thanai. Joto borokno oro phai andolon to chwng khailaio. Kaham, chini dophani bagwi. Kintu khaio, baksa borok rok. Kintu tabuk chini bagwi le sabo khainai? Sabo chini bagwi le uddar khainai? A lama chwngno phunukdi. Oro o 187 case o kwbangma malik khe bumung Rayoti Robi Kumari. Kintu kwbangma bini ukologo nai naidi. Oro o sabo tong. Kintu o kago obono phunukdi, rwphaidi. Chwngno bo phirogwi rwdi chini jaga pura. Tarpore chwng uansuknai. Omo khe bo government maya. Obo khe government ni power kwrwi. Chwngno phirogwi rwbaidi. Tarpore chwng uansuknai. Chini jaga rwnai de rwya. O kokno sana muchungo, nongni media ni bisingtwi ang koina muchungo, joto hayungni Tiprasa rokno bo takhuk bukhuk joto twma bukung bara bukung kolok jotono chini bagwi kubui chwng samani kubui de kubui ya, ba chini bagwi chini odhikar de tong, abo jotono uansukna wngthung, chini bagwi norok bo kok sadi, tai joto leader, montri wngnai rokno ang koio, norok 50 foot twlangdi, chwng kok kwrwi, chwng development ni birodi ya, development wngthung, hai phano chwng kwrwi o, chwng nok kwrwi o le twi saka o tongwi le chini a development kunu ortho ya. Abo le chwng manwi nai maya, chwng kutul bo maya, nangkhang khe chwngno kok thung, buthar thung, chwng abo raji tongo. Ang oswkno kok sana muchungo, chini bagwi norok bo o kokno norok bo joto ni jaga pusok di, obono ang nong thani koina muchungo. Omoni bagwino nong thani o chwng o kokno ma ringo. Aswkno hambai. Dream big. আপনার ধনসম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 1 মে থেকে 12 মে 2024। বিশেষ অফার, প্রত্যেক কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত সোনা ও রূপোর কয়েন। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 300 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, প্রতি 10 গ্রাম রূপ স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা, 2 জুলাই থেকে 3 August. Mega lucky ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। থাকছে প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। पंख मिल जाते हैं ख्वाब वालों को, आड़ टेढ़े जिंदगी संवर ले, ऊंची ऊंची उड़ानें मुस्कानें, उस मीठे पल का भरोसा तू कर ले। जिंदगी में कुछ बनो, है techno. Techno College of Engineering, Agartala. Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big.